Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, 8 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Mamrar mazé ze sairjon manúic azi giyói, luwi zalottí dóri loi giyói, manúiccín aij foijjonto honó hóbor no fa. Decót uggúa age age ottór mazé furuti bisar óito. Furuti bisar óile hoijja de de hítare loi, mair há de hítare loi, mair de de hítare loi, dunízonoré milai dito duwa. Hailla tuáñr ikká bisarot zaiyum, duwa, uçá uggúa sóol dórais. Ekka furuti bisar gorí faribá. Diyán báto háilo, ekka fansólla yó goilló, bisar gán ó báñgi dilo. Ói tui ziín faiyós ín tor, uite ziín faiyós ín ítar. Ruáingga kissú, kissú Ruáingga manúic, Ruáingga thémedor uore asar félar diya, mani asar mani hóriccá hóriccá ari. Asar félar diya. Inor zoriya kessú asor óibo buliyóre héinla táijje, lekin tarár thaim udda ecárot ói giyé din tará hoói no fare. Aró ki hoór? Social media kúliyóre óñ lagór engo. Añárar decór mazé óñ lagóni, óñla zane ze hítar dam duiyari dan. Zat doinnar honó izzot nái, tuáñrar dóil. Zará zat dito sór, zat doinnar izzot nái. Óñla góiyaré háiyar gorí aná goi foré biyát zaiyóre, biyár din. Hédin izzot, ítare eddin izzot de. Lekin zat doo de tuáñra zendilla zat bodoli bodoli, e kulo hotó din, e kulo hotó din zat doóra, zat doinnar honó izzot nái. Koumottú yó laánot, gailó fúnon, fiça háibar baki tákile, ar zudi gonofatal dake mikká zudi manúic zon loi lofot dóile dake mikká kessú hái félaiba yó. Beizzoti óiba. Kiyá? Héndilla zudi tali nali manúic dakotte táile, duwa uggúa diyó félaibo. Arolloi bazi uzi, firolloi mockari. Ruáingga thémedor loi kiyór mockari? Ruáingga thémedor e gadá, goru, háiwan, bolod, híinoré yó juab dibo niki? Híinoré juab no dibo. Baki yó beci seti zor goi de étalla mana gora zadde. Beci seti no zaiyó. Allaye beci beri barik manúic zibá asé, híbare beci niros zagat zaiyóre félai de. Beci niros zagat zai félai de. Nizore nize zibáye beci barik kuwala, híbare. Híyar baade hoódde ki, Malaysiar zibá uggúa Yusuf, Brunainor Ruáinggalla ham goríbolla Iwan Yusuf hoódde zibá uggúa Bormát lai ASEANot ham goríbolla raikké Bormár torfótti. Híbaye Indiyar nainkari uenjille dol óiye hoódde beci ham gorér bóle Indiyaye Bormár lai manúic oinno maincé ham gorédde héçe bútore, oinno duniyair maincé, dec ókkolor maincé ham gorédde héçe bútore, Indiyar nainkari uenjiye hoódde mozin, hoódde añára beci ham gorír. Ham no goríbi ki, hái faródde ham gorór hotá héndilla aré. Laféri, beci ham gorér buli hoór. Tóile ham gorér hoódde cis yían añárar fokké kessú nái. Buzí fara foribó. Mogolla, Hindulla, Bormalla, Musolmanolla no. Bormát ziín Musolman asé, híinolla no. Hindustanor Musolmanor uddá tará baijjai lorar dóile, endilla dóile, Bormár Musolmanolla ki ham goríbo? Insaniyotolla uddá no gorér tará. RCRCr torfótti racen dito kemor mazé, kissú kemot, Mog kemot. Mana gorí diyé, sai kounsi uiththé lota 6 mac fan, ki ki dito de fusár goijjé. Dito dine kulane fusár gorér. Tóile sámmar háttat lóti aró dase dibou de héndilla kessú. Dibollá akkuáñre diyé en horá yá yá. Yó fura saf no. Sai kounsi. Rakkain Pri hoódde, Rakkain Pri ziyán Moge nam diyé, Bormar sorkare nam diyóre taráre Rakkain Pri hoisíra gorí diyé. Héçe NLD part zibá asé, ibáre Saik Kounsile ziyól golai félaiyé. Ziyól golaiyóre 6 mac foijjonto raikké. 6 mac fánudda taráre honókkan ene duró rakí diyé dé honó moddima sára. Kessúkkan moddima sára, e duró rai diyé dé. Bakiyó muúnti zaiyóre taráre kiccú goríbou hotá héndila. Abke ehón zaiyóre zodi etodin baade hoódde tará fañs zonoré ricúot kurir mazé ham gorí diyé hoódde. Tóile yiánottí diyán hol buzá za. Ekkán hol óiye dé ki? Ekkán hol óiye dé koumor ham goillé koume kissú mehénot goríyoré basai asai aníbolla kucíc goré. Koumor ham goillé, koumor fóñti sáñt dilé, zeddúr fare eddúr lakó kuroiló tiañ, zaá fare taá koume tulatuli goillé ek ekzonor ek ek tiañ óile lakó kuroil tiañ ói zagói. Kucíc goré. Zodi se koumor fóñti no tákile endila yá. Yiánottí buzí so, NLD partiye e bagillái sáñt hoóde cisí banóde. Dhakthor M Oingaye túra gorí sáñt diyé buli uddá e bagiye mehénot goríyoré Dhakthor M Oingare neelai félaiyé ziyólottí, zeéngorí fare éngorí. Lekin e bagiye saitó, intú yó dui ekzon neelai ki no faittó né? Sual foijjonto tulé. Kiyá? NLD zoriyaye Arkanor mazé Mog koum duk faiyé en hoódde. Tóile híinor mazé itará fañs zon góli táikke dé. Itará fañs zonoré, e dase, itará fañs zone guñça paáthoré kontrol gorí raikké en hoitó saádde. Toi híinoré yad asé, Aung San Suu Kyi re zibá niki moddimat bazaiyé, itararé yó híbat bazaiyóre, feñs diyóre, ki gorí raikké? Etodin baade súroinna nairár, hoóinna nairár, tarár namot mazé cút kuri mamela loiyóre ki diyé? Moddima lagaiyé. Ó Rohingya báiyain ókkol, buzí so, koumor ham no goillé, e bagiye dec azad goijjé, tuáñre more zaito dibo né? Tarár boitta tará ariya, wokto ki nuaiyér né, ar ítara azad goijjé en hoilé ki onné? Zettáran goijjé eriya, tará thiañ thuañ banadde, fothó thothó yó maincé dedde dahá zar. E bagiye dec azad goijjé en hoilé manúicoré zaito dibo né? Añáráre loibo né? Ítarar maincóre uddá hítara ki no gorér? Kobul no gorér. Kiyá? Añára dec azad gorídde eçe tuáñrar honó át nai. Ehón zodi Rohingyar thaim óiye zodi Allaye kobul goillé, ze honóggua iyére uçíbo, ane wala yó táibo. Óite fare Allar mazé ítarattú ham loibo, óite fare areggínottú ham loibo. Sáñt no doódde zará asó, luwai roiyóde zará asó, koumot síçotte háçiyóre, oinno síçot zaiyóre boi roiyóde zará asó, ítara tuáñralla dec azad goríbo né? E sular mazé yai kepra dile sinta, yai kepra, añárar yai kepra de dua, añárar bonco intú uiththé de, intú giyé de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.